Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Maray na Lunes na pagkaaldaw sa Satuya Gaboz. 21 na ngunyan kan bulan in Hulyo taon 2025. Sa paggampang niya to kan kasiributan, dapat mahal na amang Diyos ang permitang ipigpaenot sa Gabos. And happy birthday po sa mga nagkamurundag gunya na petsa. Tingog kan banwaan na po. Naglalaom na nagdiretsoan na kadakol-dakol na nagantabay kasubago. And ang samuyang pag-imbitar na iriba-iba man lamang kita sagkod man alas 10:30 ning udto. Kumo sa tabian barkada niya to dyan sa manlaylay na sektores kan syudad, mga drivers. Kumusta ka mo dyan tabi Sir Edwin Ala sa Bicol International Airport? Yung grupo dyan ka na sa tuyang mga transport drivers. Mga karpintero, security guards. Uy, yung security guards tang barkada, mga barkada. Diyan sa manlain-lain na ahensyas di gobyerno o kung saan man kamo nakaposteng pribadong negosyo. Mabuhay man po mga security guards. Gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. May paraan tabay man gayud kita na nasa sa indang sasakyan. And sunata da sa harong lalong-lalo na naghanda nin pangudtuhan. Sa inman kamong lugar, maray na agaman dyan sa Premier Distrito. Lalong-lalo na sa Siyudad Cantabaco. Kasuha po nasa batan ta si Alcalde Ray Bragais. Naka-oro istorya man kita. Ni Alcalde Ray Bragais, kasuha po na hapon. Nakul kitang mga informasyon na tabi. Good morning kay Mayor Ray Bragais, Cantabaco City. Nadadango kita dyan sa Tabaco, asin sa Premier Distrito sa paagikan samuyang sister station ang 106.9 WGB-FM sa pangenot ni Sir Dex Velez, SM Dex Velez. Asinan mga pag-iribad dyan. Sa inman kamong lugar tabi, digdi sa segundo distrito kan Albay. Urog na digdi sa Ligaspi tabi. Kumusta ka mo dyan sa Binanwahan, Maniti, Papamani? Kumusta ka mo? Manay Selmang Bahoy, Raynaaga. Si Madam Bet Costa, mga suki man niya to. Kumusta ka mo dyan sa Costa Enterprises? Si Sir June dyan sa Good Luck Novelty and Gold Street sa sentrong-sentro yan. Siyempre si Madam Pilar Akende. Albay District, maray na agaman sa Indo, Tula-Tula, Marquez, Washington Drive. O dyan sa Tahian, ano na nga na ito ngaran nindo kan Tahian dyan sa Kwan, sa likod kan Divine Word College, ha? Nagkaarantabay man sila dyan permi. Daraga. And siyempre, sa inman na lugar digdi sa probinsya Kanalbay. Katuwang Tan Mega Force. Mantang sa Master Control ang father and daughter tandem. Ang sabuya pong Chief Tech Ramir Tanay. Sa Master Control kasabayan sa iyang OJT. Si Casey Tanay. Kang Camarinesor Polytechnic Colleges Kanabua. Asan si Kwan tabi Chief Tech Ramir? Si Jerome. What happened? May pigasi kaso ba si Jerome? Si Extano. Sa newsroom, siyempre, yaon dyan. News Director Mardila. Si Extano. And siyempre po, si Ma'am Shia Leron. Jen Matthew Balyaran and si Nicole Ann Gloriani sa sabayan pasinda ni Jimos Barrios. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Nagdadarangog sinda dyan sa Ginubatan. Listening from Ginubatan. Yan sa 680, Maray na Aga 0680, mga tag-Ginubatan. Si 0724. Ngayon lang ako nagka-load, pero palagi po kami nakikinig. Ay, salamat man po tabi. Ining paraan tabay ta, ano? Maray na Aga. And si amigong King Reginaldo, good morning, siyempre. Matik yan, ano, Migong King Reginaldo, watching from Bangke, Ruhan. May mga nagpapara harapot sa tuya. Tadyan baga sa Sorsogon, nagkaigwa na ning drastic measure si Alcalde Abor, ano, yan, taan ang gobernador dyan, si Boboy na Abor. Tapos dyan sa Sorsogon City at si Alcalde Amorman, ano ba yun, Agum ata, ano, Ita Endemar, ano. Ngunyan, nagkaigwa na po ng drastic measure yung Sorsogon. Pinagkwa na yung kontrata kang Prime Water. Ta Prime Water man so nakakontrata kan sa indang water system diyan sa Sorsogon City yata yun eh. Diskumbinsido na tabi yung bilog na Sorsogon City, kinansilar na so kontrata sa Prime Water. Yan, may mga nakakalaog kayo sa newsfeed niya to. And no less than the mayor kang kunyan, kang Sorsogon, ang nanginota na dai na ngaya, enough is enough. Dahil na ngayon kung ano-ano pa, i-rescind ang kontratang iyan, tabi. Kuha na eh. General welfare now is at stake. Nadanyaran na po ang general welfare, and bilang ina po, kan lokal na gobyerno na iyan, nag-intervenir na tabi sa Sorsogon, yung lokal na gobyerno. Because, inda ko kung ano ang yaon sa Prime Water na iyan, na it catches national attention, even yung Palasyo Malacanang Bagatabi, nakaabot na ang sitwasyon na iyan, and ang sabi mapa-investigar, pero it seems na walang nangyayari. Sabi ano, sa Daraga. Sa Daraga tabi, I have to inform you, kita nakakahuron ta si Alcalde Vic Perete. Si Alcalde Vic Perete personalmente po sa saindang residensya, halangkaw an level kan pagkadisgusto, as in inconveniensyang sa indang na-experiensyahan mismo personalmente kan alkalde sa klase kan serbisyo nin tubig kan Prime Water diyan sa Daraga. Sa Daraga tabi, dai kamo madisuspirar. Takon halimbawa na hilingan ta duman sa Sorsogon, igwanin drastic measure na so lokal na gobyerno. Ang alkalde ngunyan tabi kan Daraga, si Honorable Vic Perete, is exploring, maingat po na kukonsiderar kan mga opsyon na soonest posibleng gibuhon naman tabi kan Daraga. Taang nakakataya na tabi man diyan sa Daraga is the general welfare in so far as ining klase kan sistema ning serbisyo kang Prime Water na iyo po ang dapat kunta na nagtataon nin maray na klase nin serbisyo nin tubig, both quality and quantity wise, pasiring dyan sa Daraga Water District, and eventually pasiring sa mga gripo dyan sa mga harong. Pero ano po nangyayari? Urual daw kalbaryo. Bako nga ning urual daw taonan pigbibilang. Mga taga-Daraga text daw lamang kamo kung igwaman nagdadangog dyan.
Nag-ugat-ugat na kita digdi basa. Taunaan pigbibilang tabi nindo dyan nin Kalbaryo sa prime water na klase ng serbisyo. Pero, pirang bulan na tabi, na nagdut-dut na ang Malacanang, no less than mga showbiz personalities. Isa ito, so nagaparareklamo si Ogie Diaz, Sorsogon, tapos anong lugar ito? So pigo para reklamo ni Ogie Diaz sa indang lugar man, na daay man sila kontentado sa prime water. Kada bes na igwan ng prime water, igwang reklamo tabi. Now, ang kahirap makandaragay. Ngunyan mataram ka mo, what is the local government doing? Iyan po tabi ang tutuukaan. Bago pa mag-asumir si Mayor Vic Perete, he is now consulting. Maingat because igwabaga ng kontrata yan between the Daraga Water District and yung prime water, which sindut-dut dapat dyan ang lokal na gobyerno. Sindut-dut because it is a contract na daiman po tabi bako umangkaintra sa bilang partido ang lokal na gobyerno. So maingat, pero the mayor is exploring all possible options available sa iyang disposal, and it will happen soon. Si mayor mismo diskontintado kan nagtatagdo ngayon sa muya digdi anong oras pagkamatanga. Dahil nga ngayon makapano kan kaipuhanan na dapat na volume ng tubig na masiguro ang 24 oras na epesyenteng serbisyo. Bako, so kanya-kanya baga paanong diskarte. So Sorsogon, drastic measure na, pinutuloy yung kontrata. Digdi sa Daraga, ang saro sa mga opsyon dyan is itong ibabalik na soonest yung parang bulanan na pagpendyente kan pagtaonin business permit kan lokal na gobyerno sa prime water, depende po sa magiging assessment kung nakakaserbisyo sinda sa bulan na anin maray. Arog ka ng saro sa mga opsyon dyan. And pigpapaadalan sa mga legal minds, ano ang pwedeng gibuhon kung marescind ban ang kontrata or watabi. And igwa pa po na we are not at liberty to dispose of on air para mientras na siyempre pinag-aadalan in Marhay, taan sabi kan alkalde, general welfare now is at stake. Kaya po dyan sa Daraga, day magparaha di tabi, kukunya na ayan, ang mga option is being laid down on the table, yaon dyan tabi, and uyan na nagkukonsidera na tabi, and hepe ekutibo, sa tabang kan sa iya man dyan na mga sa legal department, and yung mga konsumidores mismo. Dahil baga it seems na dahil natatanyog yung prime water, bako. Malacanang na baga, ipinaabot na sa Malacanang, may mga bareta baga, 1 month na siguran makalihis o sobra na, may bareta na nakaabot na po sa atensyon kang national media, and no less than at the doorsteps of Malacanang. Ining prime water na ini. Ano tabi dyan sa Daraga, Although pinagigibo man kayo dan kabus na medyos, pero wala. Day na ako niya Day na it cannot satisfy itong servisyong dapat talaga na maitao sa publiko, because pag igwa kaning water district it is assumed na 24 oras pagbukas mo kang gripo mo, there is the assumption na potable iyan tabi. Halimbawa matangang banggi, pupungas-pungas ka pa, naalimpugatan ka kung na paha ka, dawa piyong ka o kung kampante lamang ang buhot mo na pagbukas mo kang gripo, malinig ni daya kumaano.
Pagbukas mo kang gripo dyan sa daraga, ang nagluluwas, angaw. Porque estallar no tiene pe... Oh, bako. Genial, así me gusta a mí. Paano yan, tabi? Basta, Gusta a mí. dyan, yung mga parang tabay dyan sa daraga, tabi. Si. Rest assured, ha? Gusta a mí. The Chief Executive, si Mayor Vic Perete. Aram niya and feel niya po. And he is doing something, ano? Tasaro yan sa mga talagang Si la conozco hinampang niya baga kan pag-asumir niya que basta y na dapat maaktibaran. porque es genial, así me gusta a mí, así me Sabi ni 4085, me tama yan, Pio. Dito sa bahay namin, walang-wala. Kahit isang patak ng tubig, ilang buwan na. Nagbabayad nga ako, nagpaigib araw-araw, 5 pesos per galon. Sa intabing lugar ka mo dyan sa Daraga, taga-Daraga ba to? Ano, si 4085. Yan. 499. Good morning, Tabi Sir Pio. Crime water na po. Bako na prime water. Sus Mariosep naman, oh. Iyo po, piga-aksyonan na yan kan alkalde, ha? It is being meticulously deliberated po kan team dyan ni Mayor Vic kung papa no iyan tabi na ano. So, saro ng level nin aksyon na dapat ma-implementar na ninda. Yung mga taga Triskelion 2588 maray na aga tabi isa sa Indo. And dyan sa Ibalong Village 5630. Good morning tabi sa Indo dyan. Nice. Nice. Andyan po kayo. Nag-arantabay man tabi. Pwede man kamo sa messenger account ko tabi. Ang messenger account ko isi sa kwan. Hanapon lang ni Pio Fernandez. Messenger account. Pwede man dyan tabi. And ang number ko sa cellphone 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. Hoo-ha! Amigong King Reginaldo, Diyos maray na aga tabi isa mo Amigong King. Chiquitan, chiquitit, tandang, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tandang, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam. Sa malilipot da tabi, sabi ni Kagawad Bong Logronyo, kang Boys and Paints. Tumbang, que pin. Digdi ka ngayon sa malilipot, tang makusog ang tubig. Tama ka dyan, Kagawad Bong. Lalong-lalo na dyan sa imong Palacio de Logroño. El Palacio Logroño. Tranquilo ang tubig dyan sa imo tabi, Kagawad Bong. Kan Boys and Paints dyan sa malilipot. Titan, tandang, que tumbang, bang, que tumbang, Daw mag-swimming pool. que pin. Chiquitan, May running water, may nagbuburak-budak. que tepe, tepe, tam, pam, pam, que Long time no si tabi, Kagawad Bong, ha? Anong pinagkakabisihan mo tabi, sir? Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Uy, palang tabi, may nagpaparaharapot man sa Satuya, pinag-iidaw itong social service arm baga ni Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District of Albay. Yan, so kalingan ni Loria. Iyo bagaan so saya man na social service arm, so nagki-cater baga sa abot man kan kakayanan ni Congressman Kaloy Andes Loria digdi sa 2nd District kan mga pangangaipo kan sa syudad, arog halimbawa kan medical missions and food packs. Mabuelta po iyan tabi nagkunyan baga nag-regroup sana asin
reassess kan panibagong sistema na ta congressman na bagangon yan si Kaloy na Loria reassess kan sa indang strategy tanganing kumbaga pa diit ma-expand o kunda iman masustiniran lamang at least so nagkakapirang kaya na mantiniron na social service arm arukan medical missions. Buday ni mga food packs tabi ano. So makakaya kumbaga igwa lamang ning pantimo-timo. Mabalik na po iyan ining Agosto 16 yata yun. Basta second week kaining Agosto mabulta na po iyan digdi sa second district. Abangan lang ni Dota igwa iyan ning pinagpipili na mga lugares na day man nangangahulugan na buburo barangay yung tabi iyan. Ade, igwa lang yan yung mga pipilio na strategic na lugar na kumbaga ika-cluster nagkakapir ang mga barangays and duman sa sarong lugar in one sitting and in one setting. Yaon na po, matao maning serbisyo. Giraray ining kalinga ni Loria. Yan. Iyon so sabi ta nga ni baga public service arm ni Congressman Kaloy Andes Loria because ang trabaho baga kang mga legisladores, we know for a fact na sa indang mayor na obligasyon is maglehislar nin mga leyes. Malehislar nin leyes na magigipong aplikable sa bilog na Pilipinas. Bako sa nasa Distrito 2, digdi sa Albayo kung ano pa man. But in particular, mga leyes po na papakinabangan kan cross-section kan sa tuyang komunidad. Leyes na mapakusog kan agrikultura, mapakusog kan judicial system, kan medisina, gabos, salud, arog po yan kan. That's the prime responsibility. Now, natuod na pa nubagaan komunidad na pagsaro kang ilihidong persona, gobernador ka, vice gobernador, congressman or senador, natuod na ang tao na madyan sa gobernador, madyan sa congressman, mahagad lamang ngayon sa bulong. Kaday yun Makuan lamang ngayon sa pakonsulta or what. So, iyan, so mga kongresistas baga, dakol ng mga kongresistas na, pare igwa maning dae pa, na minagiribo kan arog ka na grupo which will cater duman sa arog mananggad ka na mga basic na pangaipo. Saabot kaya man kang grupo. In which case, ining kalinga ni Loria, ma-medical mission yan dyan. Siyempre, yaw na so mga mga initial bagang kaipuhan na bulong, mga simpleng bulong na iyan sa hypertensions, sa ining mga kulog payo gabos. Tapos, so pag-diagnose kan kunyan, kan ining mga kahilangan and pwedeng referral sa mga hospital sooner tabi parte kan ining so pag-organize man kan opisina ni Congressman Kaloy Andes Loria is itong so malink na baga sa mga hospital, hospital pampubliko o pampribado na magagarantiyahan man kan opisina kang kongresista taigwa tabi aning budget allocations sa mga arog kaining mga kahilangan na ire-refer man duman. Tabi after medical mission, salimbawa igonin mga kahilangan na talagang kung uyan tabi man, may mga referrals na. And kung igonin mga basic helang na yaon dyan na, may bulong itatao po yan tabi Pati yung sa mata, mga reading glass yata kasabay dyan. So, iyan po, so nagharapot man kaining so kalingan ni Loriata. Sabi ka ni Congressman Kaloy kan makakahuron taman, baga tabi, dapat yaong kita sa komunidad. Kalinga na may talinga. Nata ngaya kalinga, talinga. Dapat ngaya pag ikatabi yaon diyan sa community, use your senses. Use your senses. Ano po ini mga senses? Sense of sight, smell, hearing, gabos, common sense, tanganing makuha mo so mga pwede mong basaran kan paggibo mo ninlay to solve the needs kan cross-section kan society. Kaya dapat may talinga ka ngayon.
Nako, yan. It will be back, ining August yata, o second week kan August tabi, ha? Yan, Tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Chiquitan chiquititan tan tan que tumbang pam que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Ecstasy. August 16 po yan, ang target date daw ninda, Uy, sabi ni Kagawad Bong, baka na week papaping. Mag-ilingan kita. Sige tabi, Kagawad Bong. Mabuhay ka mo dyan sa Boys and Paints. Sabi ni 4085, dito po, Pio, walang rasyon ng tubig. Ang delivery nila ay monthly water bill. Iyo, good mo. O dyan sa Sagpon, yun agad, Sagpon. Saro yan sa mga critical na lugar. Pag-abot po sa problema sa tubig dyan sa Daraga. Kaya halos kadaklan na mga lugares dyan tabi, Rest assured, the good mayor, Vic Perete, is, yun na nga niyan, na sa ngaran kan General Welfare Clause, there will be something na talagang i-implementar man at nganing once and for all, baad lamang mapakaray na ang nalaganaan dyan kan supply nin tubig sa Daraga, Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene Oy, 4085, maray na aga tabi, 4085. Salamat sa oral daw na pagdadangog aga hapon dyan sa Sagpon kan Daraga. Ecstasy. Ma-time check muna kita, tabi, KC and Chief Tech Ramir, the father and daughter tandem, oras Pilipinas, 9:32. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers
Dentistry. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla,
Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Thank you so much KC and Chief Tech Ramir. May nag-missed call baka kung importante. Hindi ko kumpareho ini. Yung nag-missed call na 600. Pasensya na po at nagluwas ako sa announcer's booth day ko na dara su cellphone. Si Benji Dapogi da nagdadango. God bless. Yan, Benji Dapogi 0901. Good morning tabi sa Indo. Diretso kita kan istorya asin kang programa nasa linya si kumpadreng Alarmario may initial na bungkaras kita kan report diyan sa luar. DZGB On the Spot Report. Aramon ta daw kay Pading Al. Al Armario On the Spot Report. Kumpadreng Al marhay na Al daw, please go ahead tabi. Salamat pare, good morning. Na babayaan na sa improvement ang mga provincial road kumpara sa mga national road na sige-sige na ngunyan ang pagde-develop lalong-lalo na hindi sa mga hararayong barangay kan Daraga, Legazpi. Siring na sana kaning sa sitio Pulot, Taysan, palalaog sa barangay Maslog, narugado na ang parte kan Tinampo. Ang sabi ni City Councilor Rato Valladolid, dating kapitan kan Taysan, provincial road ini. Kaya daiman basta-basta nakakadot-dot ang gobyerno nasyonal sa paagi kan DPWH. Natandaan ko kay ito, may request na ang DPWH 2D sa gobyerno provinsyal na nakaabot man sa sanggunian Panalawigan kay ito na figure request na sinda na sanaan ma-develop kan ibang mga provincial road. Alagad ay nagtugot kay ito ang sanggunian Panalawigan ang gobyerno provinsyal dahil kaya man daw ninda budgetan ang mga siring kaning problema sa Bacomoray na Tinampo na sakop kang probinsya. Kaya sa ngunyan, nag-aalat man ang ibang mga obserbador, ang mga motorista, lalo na ang mga residente na kunuari naman madidevelop lamang ang mga siring kaning provincial road, siring kaning digli sa sitio Pulot kan Taysan na talagang apektado naman, lalo na ang mga motorista kung nakaka-experiensya nin Bacomoray na Tinampo, lalong-lalo na pag mga alanganin na oras na pwedeng maging kausa nin aksidente. Ari niyan tabi kumpadring also pagpasiring ka baga pasiring ka halimbawa pama nito pakalampas mo baga diyan sa sarong gasoline station sumawala ka palaog na sa Pulot. Opo, tabi sitio Pulot iyan kung naman sa crossing kan Taysan palaog sa Maslog anapon kayan ayan ang sitio Pulot tabi pade. Halawig man ang gaden na kuan na stretch kan Tinampo na iyan sa nang pagpalulugsot mo ng Indian hali ka digdi sa Legazpi pakalampas mo sa may gasolinahan mawala kuan na diyan rough na ang kuan luho na. Iyo tabi sa positive tabi yan panis apisar lo sadit na talagaan Tinampo tagulpi na pati ang mga bihikulo nag-aagidig ni kapag abot mo duman sa
malaog ka sa Sitio Puliki, mabalda ka sa Barangay Humapon, ay darakunaon na tabi ang tinampo pa de, na road widening nene, and Bareta Tangani, ididiretso ng Lamba. Ali naman sa Sitio Amor, dan ini nga Barangay Maslog, mabalda naman iyan sa Barangay Lamba. Kaya surog-surog po na tabi yan pa de, pagiging darakulaon ang tinampo sa kadaklan na mga National Road Day sa southern part, kundi ang problema may mga parte pala na provincial road, kaya di lampasan maninikan di BWH na bako maninda sakop ang tinampo tabi pa rin. Plus, the fact na gulpi dyan ang nadidevelop ng kunyan, residential areas, ining mga subdivision, kasabay na susarong residential area dyan na dahil matapos-tapos so bigyan ng jacket yan yata. May mga reklamo nakakaabot sa tuya dyan. Sige na ang marayan kan mga aplikante. Dahil manadevelop na dito ng tramador. Nanganing tramador mo yan. Kaya mauto na. Yaon gwardiya. Ang nahilig dyan, gwardiya, buda bandera. Bandera. Totoo yan. Nalangkag naman sa mga aplikante dyan. Ang sarong aplikante dyan, si Padeng Ray Barcelon. Era ko ni Papa Ray, na paano? Sige na, balik-balik na si Padeng Ray. Paano yan na-develop? Sus Mariosep, ano? Sige. Ayun, kaya talagang kaipuhan naman talaga sa Rabayo na ngayon, dami pa rin, pati ang tinampo. Talagang gulpi na. Kung makabot sa negosyo talaga, gulpi na mga negosyo na nagaburutuhan digdi sa Southern Part kan Legazpi. Roger! Yan ang informasyon digdi sa South Area kan Legazpi City, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa istorya. Mga noorin kaulayon daw kaan si Engineer Dante Baclao. DZGB On the Spot Report. Magaman ang gada, no? Iyan na kung sakop pa yung kang provincial road. Bad lamang may plano na dyan. Al Armario On the Spot Report. Thank you so much, Pading Al. Diyan man kita kay Karen Nicolala. DZGB On the Spot Report. Kay Karen, good morning. What's happening, man? Thank you very much, Tabi Sir Pio. Papag-adalan kan gobyerno provincial kan Albay ang posibilidad na sa mga tinampo na sanakan mga barangay kan probinsya nin Albay pagparawalon ang pag-aragi kan mga 12-wheeler truck asin iba pang mga darakulang bihikulo. Sa entrevista kan DCGB News kay Governor Noel Luzal, sinabi kaining papaadalan niyang maray sa Provincial Legal Office atin sa Provincial Engineering Office ang nasabing bagay sa pagsabing ang magiging resulta man kaining pagbankan mga tak sa mga provincial atin city road, magkakataramaan man kaiyan ang mga nagdi-deliver na mga truck, urog na sa mga nagdi-deliver sa mga mall na may mga daradarang supply. Dahil lang takon matatandaan baga Tabi Sir Pio, nagpaluwas nin executive order ang bagong gobernador na paramyantas barawalon mo na ang pagbirahe kan mga 12-wheeler truck asin ano kang mga darakulang bikulo sa mga provincial, city, municipal asin mga barangay road kan probinsya nin Albay. Dahil sa iniantik tuturo kan mga taga-provincial engineering na nakakaraot sa mga tinampo, kung kaya dahil digdi, papag-adalan mo na kan gobernador na ilist itong nakapalaman sa executive order asin bawalo na sana sa mga barangay road ang mga siling kadakulang truck tanganing matawan dalan man at importanteng bagay na dapat makaaragi sa mga darakula asin importanteng tinampo. Halagad lilinaw ni Governor Rosal na iyan Tabi Sir Pio nakadepende man giraray sa magiging abiso kan legal na opisina kan Kapitolyo Provincial. Roger. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen. Karen Ala On the Spot Report. Saro pang istorya. DZGB On the Spot Report. Diyan kita kay Joshua Bino. Joshua Bino On the Spot Report. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good
morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paratabay. Nag-aabanti na ang proseso sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Parte kan paghinguwang maipasar ang anti-EPAL ordinance na pinaghihiwang maipasar ni Konsyal Attorney Ayan Makasinag. Ang anti-EPAL ordinance ni Tabi Sir Pio, ang magbabawal sa mga government properties pati ng mga lunadan na dapat ang mga init pangaran asin ano man ang mga insignias ng mga politiko. Patakot sa ni Tabi Sir Pio, taod-taod na hapon alas 2, magkakaigwa ni na committee hearing si Attorney Makasignag. Imbitado ang mga kapitang kan 54 barangay kan Daraga, sharing man ang Municipal Engineering Office, ang General Services Office, at iba pang mga interesadong individual, partikular naman ang mga taga-Daraga Community College, dahil ang tamay kahagadan palang Tabi Sir Pio, na pati ang uniform kan DCOMC, dapat day na magparapabor bago. Yan. Kung kaya aramo ta Sir Pio, ang bilog talagang detalye, provision kaining Sige. anti-EPAL ordinance ni kay Attorney Makasinag. Kaya ko sa ngunit Tabi Sir Pio. Attorney, good morning, si Sir Pio Tabi, kan DCGB. Maray na aldaw Tabi Papa P, and maray na aldaw man sa imong mga paradango. Siring man Tabi, Attorney Kagawad iyan, ano ang konsepto Tabi? Madangog kami Tabi. Go ahead. Go ahead. Hello? May monitor Tabi, Attorney? Hello? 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 Hello, Attorney. Okay na Tabi Kagawad? Opo. Ay, Good okay. morning. Good morning Tabi Papa P. Opo. Sorry sa medyo late na technical glitch ano. Now, ano ang konsepto Tabi kan ordinansa in relasyon sa mga infrastructure projects, mga vehikulos Tabi na sa diri o pinamamahalaan na proyekto kan Daraga Tabi? Go ahead. Actually Tabi Papa P, ining igbubusol tang anti-EPAL ordinance. Pero ining ordinansa na magtatausan naning sarong kulor sa mga building digdi sa gabos na edipisyo kang munisipyo. Kasarabay na ang mga edipisyo kang mga barangay. Na kung saan, kung nahiling tabaga, kung sito yung nakatukaw, kung ano ang kulor kang nakatukaw, iyo man ang kulor. So, ining anti-EPAL ordinance na ini, tigbabawal ang pagpaburubago kang mga kulor, kang mga edipisyo, kang pagsabiring edipisyo kang munisipyo, kang mga barangay. Ang kulor ka ini, neutral color lang. Okay. So all the while, I was thinking na pati sa mga sa infrastructure projects baga na igong biburugtak niya, this project nga was made through the effort of, so, tapos yaon yan sungaran kan alkalde, so retrato, gabos-gabos. Sakop po yan Tabi Kagawad sa ordinansang iyan? Actually po, ito po ito isinabay magkakaiba ang topic ka iyan. Ang rule baga na dapat ang topic, saro lang. Aha. Iyon. So ang ipinagbabawal lang ka ini, itong pagbago o pagsalida ng mga kolor, pagbugtak ng mga insignias or mga bagay-bagay na diyan baga sa lunadan, pagkatapos sa mga communication letter kang banwaan na Daraga. So gustong sabihon, halimbawa sarong edifisyo na sa dirikan Daraga, pag maipasar iyan, ano man na klaseng edifisyo yan, basta sa dirikan lokal na gobyerno, saro sa na ang kulor kang pintura, ay nang insinya sa na dyan, so para sa munisipyo kan Daraga. Iyo Tabi. So ang kulor na pig-require, ito bagang pig-require kang batas na ang gabos na kulor kang pagsadiri kang gobyerno, neutral color, usually puti po yan. Puti. Okay. Tapos, so selyo sa nakan LGU, halimbawa bubugtakan dyan, may mga markers, selyo sa nakang LGU ang yaon dyan. Iyo Tabi, selyo sa nakang munisipyo, daing mga kung ano-anong logo, kay mga politiko, o kay ano-anong mga konsepto na nagtatao ng paglataw sa sarong pangaran sa gabos na mga sa lunadan, sa edipisyo, sa mga papel, mga placard, o sa pig-issue bagang mga permit. Oho.
Ayun. Ipagbabawal ito na ilalaag sa pangarang kang politiko. Pati dyan sa mga vehikulo kan LGU kan daraga, ang yaw sa na silyo, daining kulur kang kung sisay na politiko, buda retrato. Opo, tama tabi yan. Duman sa mga komunikasyones, sa mga letterheads tabi, ano sa nang dapat nakabugtak? So, silyo lang kang munisipyo kang daraga. Pagkatapos itong tigre-require mga kang BILG, bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. O, yun lang po ito. Oho, tapos sa baba, signed Attorney Ayan. Ano dyan, I'm just wondering tabi, Attorney Kagawad, sa ibubusol mong ordinansa, kasabay dyan sa mga pwedeng symbols o color na pwedeng i-attribuer na pag nahiling ang simbolong ini ay kikon nga ini kiaro nga kining politiko kasabay dyan tabi Iyo po kasabay po yan, kasabay po. So nagsasuggest na ini proyektong pinagibo ni Arog ka ini dahil pwede. Opo. Ayun, opo, okay. So magayon at least kumbaga igwang uniformity. Now kung ordinansa tabi yan, Kagawad, I'm just wondering, may penal clause sa daikan masunod tabi? Iya po, may penal clause po. Fine and imprisonment. Who will be fined, tabi? Ano po? Sisay ang halimbawa pepresohon o kaya tatawaning multa? Ito pong sa barangay baga, sa mga barangay officials, tanay hiling taman sa mga barangay ang mga edifisyo baga, pigkukuluran man. Yung mga papel, pigkukuluran man. So, itong mga barangay officials po. Okay. Pati ang head kang engineering, kang GSO, kasinda po baga ang nagpapasunod kaya. Ayun, kasabay sinda dyan sa mga accountable officers sa irarom kang ordinansang iyan, in kaso. Opo. Ay, ano po. So, ano sa hiling mo, in your honest assessment tabi, Kagawad Attorney Ayan, kumusta ang maging dalagang kayo ni pag ipresentar mo na sa plenaryo, will it gain support tabi na overwhelming? Actually po, dahil taman masasabi kung ano ang mga nasa isip kan sa tuyang mga kaibahan. Pero sa hiling ko, may suporta man inita. In fact, igwang nag-suggest na isabay ang uniforme sa Daraga Community College na dahil magparaburo bagong kolor. Ayun, pati pala yung uniform. So, saro sa ng set ng uniform na igwa ka mong iimpunir sa erarom kang ordinansang iyan. Opo. Noarin mo na tabi yan na ilalatag, isasangat yan sa konseho tabi, Attorney? Actually, tabi, Papa P, nag-agi na yan sa first reading. Pagkatapos, forward na sa komitiba na kaputa. And dyan na hapon, magkakaidwa kita ki public hearing, tabi. Day pa man siya second sa plenaryo, day pa public hearing ang masunod pa. Opo. Okay. Opo. O di sige tabi, we wish you all the luck sa araw ka na sistema. Tibaad lamang saro yan sa mga maging kuan mo dyan, landmark legislation na maipasar and pangarugan kan iba pang mga LGU tabi, Attorney Kagawad iyan tabi. Salamat tabi, Papa P. Joshua? Alright, Sir Pio. Si Attorney Ayan nakasignal. So, ang public hearing, sige buhon tabi, Sir Pio, tot alas 2 ang hapon, digdi sa session hall, Kansanggunang Bayan. Yan. Di kuan sa bagay ang sesyon. Ang sesyon ninda Martes man Martes ang sesyon. Kaya pwede man mo niya na hapon mag-hearing man ang God. Sige. Anyway, tabi, Sir Pio, ang dagdag natong istorya, alidigdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Kasabay si Kagawad Attorney Ian Makasinag. Joshua Bino, on the spot report. KCN Chief Tech, pwede na ba? Pwede na? Okay, go ahead.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmagupay malapit sa Tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Oras sa Pilipinas, 2 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigbubusol kang Bureau of Customs o BOC sa liderato ni Commissioner Ariel Nepomuceno ang mga reforma kontra sa smuggling kang produktong agrikultural para protehiran ang sektor kang agrikultura asin seguridad sa pagkaon kang nasyon. Kaibahan sa mga lakdang ang full automation kang mga proseso sa aduana, pre-shipment survey mechanism asin makusog na implementasyon kang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Sigun kay Nepomuceno, kaipuhan na i-modernize ang sistema, pakusugon ang enforcement asin iitaas ang integridad sa lado kang mga empleyado kang BOC. Sa paagi kang automation, mababawasan ang korupsyon asin mapaparikas ang real-time tracking asin digital verification kang mga shipment. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Duang mensahe man manunguduman sa report ni Joshua and interview niya to kay attorney Kagawad Ian Makasinag. Sabi ni 680, magayon adtong proposal dyan sa daraga na alinon ang mga ngaran payo kina mga kulay na associated sa politiko.
sana arugon man didi sa ginubatan tapati sukulay ning logo ning Ginubatan Community College na pangurinta naman binalyuan sukulay makadidismayang aksyon sa current administration. Kinaisabay ko naman tabi sa opening concert magasirado na naman ning sentro. Sa nailipat na sana sa ibang lugar yan bata. Grabe traffic sa diversion road. Pari naman nung sad-usad na 2 oras iriwagan ang traffic o sa Ginubatan da ito tabi Okay, sa Ginubatan. Ito pa, saro pang mensahe. Sabi man ni 456, tama po ang suggestion ni Atty. Makasiinag. One color lang sa mga edifisyo kan LGU. Magayun tabi yan. Parang US style yan. Okay, it's gaining popular community ground. Ining ipigpapasar na lakdang, naghiro ng lakdang na ipinag-sponsoran ni Attorney Ian Makasinag, Kagawad San Munisipyo ng Daraga. Diyan po sa Catanduanes, good morning tabi sa Indo ha. Good morning. Piga para sisirip po diyan. So nakaaging administrasyon ha ni Gobernador Boboy Kuwa lalong-lalo na itong manungod sa operasyon ka nakaaging Super Typhoon Pepito. Sisiripon iimbestigaran pero di dagko niya kita sa mga sources niya to diyan. Ano perceive na gusto nindang mako ang diferensya kanudian kan presenting administrasyon niya diyan sa Kapitolyo sa Catanduanes. Di nagurukuan kita, may impormasyon na ipigpaabot man sa satuya, The operation kay itong sunakaaging Typhoon Pepito, ang gobernador pabaga si Governor Boboy. Sigunya si Governor Boboy, dahil naman nagparapakiaram ko na, nag-indulge na sa private life, and kung may nagduduban sa iyang mga tao, na naghagad tabang kung saabot kan kakaya kan dating gobernador dyan, ni Governor Boboy ko, ay titawan niya, so, kung anong pwedeng mabaro-baro man bagang maitabang man. Tayo na nakadakulaan man kan lalaki, kan pamilya. Kung igong maitabang, magtabang, Kailang day naman baga sa poder si Governor Boboy. O nadaog nga ni baga sa pagka-alkalde kan Virac, nagkandidato siya pagka-alkalde. Ngunyan, piga para si Sirip, saro na naman sa pigi Sirip kang presenting administrasyon dyan sa Catanduanes. So, operasyon kan Typhoon Pepito, yung mga relief items. Now, insofar as itong mga nakakahuron tama dyan, na nagpadalagan ka ito kan operasyon andyan, so relief operation, so mga donasyon na nagka-resibi kung saan ito pinag-alukar, that was all above board. For all legal intents and purposes, day man po ning na-flag down ngayon so COA, nag-red flag ngaya o kung day man po meticulous po, sobrang pag-ingat kaso mga yaon dyan na nagpadalagan kaan, relief distributions, pag-ako kan donasyones coming from national government, from private sector, pati so pag-disburse kayan tabi, was all above board. Lumis mo nga ni na so pagkuan. So, pagtakad kan bagas na ipig-distribute, uyan dyan ibinugtak sa dakulao na nahihiling kan tao sa labi kan Kapitolyo. Duman ipigpapahiling. So pagtakad, kilo-kilo kumpira, pagkatapos pigpapalitadan nin maray, igwaning pipasalo na dan, tanganing day madumog. Ang pag-deliver kan truck, doble-doble ang trapal na ikunyan, tanganing day isa nang masabi na ngayon na dumog o kung Pag may nahiling na diferensya duman, na may sakong may dit na diferensya, igigilid ngo na. Tanganing day ito maipalis duman sa mga kunyan, sa mga intended beneficiaries kan itong Super Typhoon Pepito. So yan po tabi, and basado dyan sa impormasyon, itong ipinagpaluwas kana Provincial Social Welfare Development Office kana Pebrero pa nga ini 2025 nangyari bagay itong Super Typhoon Pepito 2025 93.96% o kaya 296
kan kabilugan na 315 barangay sa bilog na probinsya ng Catanduanes, nakatao po yan, natawan nin relief assistance itong susabagas. Itong bagyong Christine Buda Pipito, respectively, tabi. Kwan na yan, halos 74,000 na pamilya. Natawan kan tag 10 kilong bagas na yan, tabi na. Meticulously distributed, pinag-sort out dyan sa nahihiling kang tao sa Capitol mismo, sa labi, dyan kang Kapitolyo. Halos sa 87.12% kan targeted beneficiaries. Now, digdi po kayo nagkakadireferensya sa pigapod na targeted beneficiaries. Pag sinabi tang targeted beneficiaries, igwa talaga dyanin, dai matatauan, tananata, dai ka muna kasabay duman sa criteria na pinag-imponer po kan gobyerno sa paagikan DSWD. Igo ng mga criteria yan. Bako po yan kagustuhan ni dating Gobernador Boboy Kuwa kung sisay sa nasutatauan, kung sisay sa papalainon, kung sisay sa day maabot. Bako, namamahala po kan pag-distribute kan mga relief goods na yan, particular itong Typhoon Pipito Buda Christine, yung DSWD sa pagikang Provincial Social Welfare and Development Office. Sinda po anigoning criteria kaan, sinda anigoning nagkakanigong pag-aadal kaan kung sisay ang talagang dapat tawan sana susugduman sa regulasyones na pinagsusunod maninda na iyuan matukdo kung ini talaga dapat tawan o dai. Taman iba-iba bagaan ang economic structure kan sarong pamilya, kan sarong tao. Igwan ning poding may kakayanan man na magbakal ning bagas, igwan niso talagang daing-dai. Ang nakakaisip po kayan, social welfare specialists. Yan. Bako po sa gobernador. Bakong si Gobernador Boboy Kuwa. Kaya baga dyan sa mga targeted beneficiaries, igwan ning natatada dyan na daing natatawan because dahi ka maging nakita, na-classify ka mo, igwanin mas nangangaipo na iyon dapat tawan kumpara sa Indo. Kaya dyan po nagkakadepresya mataram. Dahil nga natawan. Because igwa po ng criteria ang gobyerno na pinag-imponer, bako kan gobernador, kundi kan DSWD. Kaya 87.12% sa nabaga ini, na kunya na natawan na intended beneficiaries. Para iyon kaso pag-distribute baganin mga yero. Yan. Ang pag-distribute din mga yero, pag igunin bagyo, na may narautan, igo ba kang pig-apod na totally damaged o partially damaged? Pag abot kang tabang kan gobyerno, dahi man nangangahulugan na, ang sarong-arong, sasagutunan kang gobyerno na ang gabos na yero, sagot, bako. Mga nagkapirasan na yan, 4, 5, maximum gayon, 10, tananata. Tanganing suiba, matauan man, matapod man. Padi yan supiga para si Rip na naman dyan, kang presenteng dispensasyon. Ano man yan? Duwa nga yan, tulusan na ako na day. Arog talaga po ang kaan. Day man yan matatawan na sugabos na yero para sa bubong. Itataw, day man po. Kaya nga nitabang taon ni makagaan-gaan lamang. Tanganing sa iba man, maalukaran man po. So yan po, insofar itong susa, kunya na ining operasyon dyan kan PSWD o sa Catanduanes during Typhoon Pipito and Christine. Ang gustong sabihin kaan, siyam sa kada 10 na target beneficiaries kan relief goods na yan itong sa bagas, natawang po tabi sa paagian kan Social Welfare Development Officer na si Rosel Navar. Yan. So hali po yan sa NFA. Now, ang proseso po kayan tabi pighanda nin maray, pighihiling sa kondisyon kang bagas, and kung sa tahaw kan pagproseso, igwaning nahiling na diferensya sa mga volunteers buda sa gobyerno na nagtatakad kan bagas na yan, igigilid mo na tabi yan. Tanganing dayan makaabot duman sa beneficiaryo na may diferensya. Dapat ang makaabot duman sa beneficiaryo during that time, itong sutama. Yan. Kumbaga sa Tagalog, pigsusuri yan. Yan ang mga relief sacks na yan.
na dainin kung ano pa man na kontaminasyon. Sa Capitol Lobby mismo iyan, tanganing mahiling kang publiko ka ito, ang pag-sort out ng kan bagas ka ito, panahon ni Governor Boboy Kua, ano. Bago ikarga, ipigpapalita pa iyan. Bako sa nang sunakahuyag yan sa salug kan labi kan Kapitolyo duman sa Catanduanes. Igwang palita, tanganing dahi madumog. O, tapos, patong-patong na trapal pigukan pag nag-deliver, tanganing dahi madumog while on the way. So 107 million naman na donasyon, ipiglaan po yan, target yan sa disaster relief and recovery operations. Igwa po ni nagakanigong ordinansa ang probinsya. 644-2024 na inaprubaran po kan sangguni ang palalawigan kan Disyembre 2024 sa kabilugan na 107 million more or less para sa disaster recovery efforts susugman sa resolusyon kang PDRRMC numerado 017-2024. So, gabos po sinunod yung administrative aspect. So, pag-dispose ka iyan, igwaning provincial ordinance, igwaning resolusyon ng PDRRMC. So, pagbakal ning yero, ang kantidad halos 70 milyones. Pagbakal ning bagas, 40 milyones. So, sa shipment ka iyan, 1 milyon. Then, so, sa emergency health activities, 2 milyon. Tapos, so, sa patilya, na pampako baga sa yero, dyan sa bubong, 162,000. Yan na pati sa procurement process. Tadyan sa procurement process, pag sa emergency po, igwayan ni nagkakanigong diit na kunyan, kumbaga turos-turos na kunyan na regulasyones. Ta emergency nga ni, igwaning medyo leniency na diit, ta kaipuhan na dyan panahon ta may kasabihan baga, aanhin mo pa ang damo kung uso na ang bato. Sala man. Aanin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Mariosep man napait mo man ang Chief Tech Ramir. Kaya medyo igwa dyan yung special na proseso na ma-speed up ang procurement ka yan. Yun. So procurement process, ang mapakaskas ang pagbakal, nin pagangaipo, bulong, yan, mga medisinas na yan, pagkaon, gabos, iba pa. Yan, and basado pa ini sa kunya na kan DSWD tanganing maklaratabi diyan So sa duman naman sa local finance committee, this data was ipina-release idikan kunyan kan provincial government kay panahon ni Governor Boboy Kua. Na-disburse na po yan itong susug duman sa pangangaipo po kan kunyan kan susyudad kan Catanduanes during that time. Igwa po ning kunyan, igwa nin Provincial Ordinance 644-2024, igwa po ning resolution coming from PDRRMC, and it was all above board tabi. Yan. So, ang sabi man nga ni kan kampo ni Governor Boboy Kua, we are open nga Uyan ang records tabi so nagangalas nga ni dyan iba na nata daw kita araw ka na nangyayari. Naga para persigir, natangay taday namin na move on sa iba pang mga dapat na kwan. Pero well, it's part of politics mga araw kayan tabi And yan po ang manungod dyan sa pigpaparabalik-balikan kay itong sa operasyon kang Typhoon Pipito Budak Christine, and it was all above board for all legal intents and purposes, not unless naigwa po nintar ang COA, ang gabos, and ang korte na igwaning findings na adverse. It is presumed to be legal in all aspects po dyan sa kunyan sa pag-handle na yan kan distribution, relief operation, dyan po sa paggastos, pag-procure, paggastos, pag-disburse, kaya na mga donasyones na po yan, kwarta kan gobyerno during that time tabi po. Dyan sa Catanduanes, relax na nga ni kamuta. Dahil dyan usan pagpara-persigir politikal. Paggana na, dahil na pagpara timakan pa so nakaagi ko na unless na there is a blatant
And as clear as sunlight na talagang day po din palampason. No one is perfect man sa mga proseso baga tabi, ano? Pero ingat na ingat man po siyempre yan. Ano ba bagang mga politiko, Chief Tech Ramir, ano? Ano bang mga politiko pag binayaman na or what? Dahil mina-invest sa indang sa diring probinsya, di dara sa ibang lugar ang investment tindaan sa indang negosyo. Dahil nga, nagdingo ko sa diri sa naninda. O dyan yung mga kuwa baga. Igwan ng dating negosyo, anda bago mag-abot sa politika, bago mag-inta sa politika. Mantang nasa pagserbi sa tao, politika. So sa indaman na nabaro-baro, dyan pig-invest sa Katanduanes. Negosyo, nagburugtak ni negosyo. Igwang mga nabubuhay dyan. Sales lady, cashier, janitor, plumber, nagtatrabaho sa indang mga negosyo. Dyan nagsirkular sa kwarta. Bako araw kanibang politiko na pag-igwan ng nakakuha na sa buhay, dahil mo nasabutan walang na-invest sa Katanduanes na pinakinabangan kan manibabag sektores. Bako. Di ba? Me gusta mi así. Me gusta mi así. Ay nako man kita. Así. Sa agaman tabi itong duman sa 3rd District kan Albay, igwanin saro dyan na kuan na parang proyekto na kunyan na kuha kita na this will be beneficial sa Bungkaras man kan 3rd District of Albay. No tiene pegas porque es genial. And the whole province, Así. Yan na ibubusol man dyan sa 3rd District kan Albay tabi. 3rd Congressional District, Ecstasy. Extano. Ining West Albay Wind Corridor. Ecstasy. Yung kuan dyan, plano na implementar yan bagang Pantaw Port ngapit na panahon, it will be a very promising area. In fact, may plano na nga na magbugtak dyan ng economic zone Pantaw and pagtaraning na lugares dyan sa coastal area. And igwa dyan yung parang commercial highway na makonektar pasiring digdi sa 2nd District tabi, Bicol International Airport. Yan sa agaman tabi pag restoryahan ta na magiging backbone kang ining West Albay, ining Costa Pigapod West Corridor, Anong abiso tabi din do Casey ang tata Chief Tanay, Chief Tech Ramir? Pwede na ba? Okay, may go signal ng ating tech department. Di sige tabi sa pangarang kang bilog na fersa, salamat kan sa indong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Masunod tulos si News Director Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.